Mejuah-juah man bandu kekelengen kami kerina perpulungen GBKP Jakarta Banten, secara khusus man bandu kekelengen kami perpulungen Runggun GBKP Tiga Raksa. Kami, temanndu i kantor Moderamen nari, ermeriah ukur kal i bas megi berita maka Runggun GBKP Tiga Raksa berkembang alu mehuli. Sebab asa teh kami enda ma runggun si cukup muda, lebih sitik sada periode denga jadi runggun, janah gundari enggo berkembang alu pesat. Seh maka ingan kebaktinta sedekah enda lanai siat jadi inganta pulung ras-ras. Begi kami berita maka turah ukurndu ersura-sura mpegalang rumah pertoton, ntah pe ngelitken rumah pertoton si mbaru, erkiteken inganta erkebaktin sedekah enda e ma ke kawasan ntah pe lokasi industri, janah i bas ukurndu ergiah-giah enggo idat ingan si mbaru janah cukup sikap, janah guna sede enggo ka pe sada arih, janah iputus ban sidang klasis, maka iban me upaya penggalangen dana. Janah sede enda meriah kal ukur kami teman-temanndu i kantor Moderamen. Eteh kami pe maka enggo nterem kam erdahin, teman-teman panitia pe enggo erdahin. Itotoken kami Tuhan tetap si masu-masu kam mereken gegeh ras semangat gelah proses pembangunan gereja enda kari ras penggalangen dana enda banci erdalin alu mehuli. Jenari man banta kerina perpulungen, kami temanndu kantor Moderamen nari ikut ngajuk gelah kerina kita muat bagin, semangat kita muat bagin, i bas nampati mereken dirinta mbangun gereja, gedung gereja si mbaru Runggun GBKP Tiga Raksa enda, banci dalam bentuk sumbangan dana, donatur, atau janji iman, ntah pe ikut kita secara bersama ka mempebetehken, memperluas informasi rencana pembangunan enda gelah reh buena kita teman-teman ikut muat bagin dalam rangka ngelitken dana pembangunan gereja enda. Bagem turang ras senina i bas kantor Moderamen nari, kami pe ertoto tetap kam sehat i tengah masa pandemi Covid enda, melala pe kari dahin, melala pe tantangan. Tuhan nampati kam, mbalang-mbalangi kam arah kerina malapetaka, seh maka upaya pembangunan gereja enda, inilah persembahan kita. Persembahan terbaik kita bukan ketika gerejanya jadi, tapi ketika dalam proses membangun gereja enda, enggo siendesken dirinta man Dibata alu tutus ate, dan itulah persembahan terbaik. Mejuah-juah man bandu kerina, Tuhan masu-masu kita. Perbahanen si e enggo sikap serayanNdu, Pendeta kami Bungako, mereken kata Tuhan man kami kerina ngawan i perpulungen. Tuhan si kuasai serayanNdu, gelah kerina kata si ibelasken serayanNdu e sura-sura Tuhan. Bapa si ni Surga, mulai ernaken ras ngakhiri kebaktin kami enda pe, ikutken kami paksa Tuhan tetap tading i bas kebaktin enda. Gelah kerina banci talan alu. Gelah use kerina sasap kundul salah dosa kami, gelah kami pe metunggung tetap ngaloken pasu-pasu Tuhan. Enda me pertoton kami, pedaken kami kebaktin kami enda i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Man bandu kerina ngawan i perpulungen, bagi semalna kerna kertas momo enggo isikapken i bas meja momo, enda kari enggo banci sinin. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus, si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah-idah arah persadan, kesaksin, ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan, si jadi pendilo man banta guna majekken kulaNa i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten. Man bandu kerina ngawan i perpulungen ipindo tedis, sipuji Tuhan, rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si bisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawap, si Tuhanta i bas lias ateNa. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, invokasiota ibuat i bas Galati 3 ayat 26. Dage, lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu, sabap kerinana nge kam sada i bas Kristus Jesus. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende ibabai pemusik ras song leaderta. Perpulungen kundul. Pemere ras tanggung jabap si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen, sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji ka Tuhan, rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. kinilangasupen manusia i bas ndahiken tritugas gereja. Kita me ringring ni Kristus, si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda, mari siukuri i bas paksa teneng. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Mari tole siukuri i bas paksa teneng. I bas kita tole nggejapken kinikotenta, i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari ka kita rende sipuji Tuhan ibabai pemusik ras song leaderta. alu mehamat perpulungen ras kita tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta. Nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia, rende ka kita ibabai pemusik ras song leaderta. Perpulungen kundul. Seh kita ngoge kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Perbahanen Rasul-rasul 2 ayat 43 seh 47. Bagenda, seh 47 enda bagenda kata Tuhan. Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahanen si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur, tep-tep wari ia pulung i bas Rumah Pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna, alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak si erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Terjeng enda kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen Tuhan, ope denga sidengkehken Kata Dibata i bas wari Minggu enda, mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu i bas lias ate dingen perkuah ateNdu, maka i bas wariNdu si badia enda pe, banci kami pulung guna muji ras mpermuliaken gelarNdu. Bapa, i jenda kami kerina anak-anakNdu. PerpulungenNdu, Tuhan, enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. Urapi kami salu kuasa KesahNdu si Badia, maka kata si idengkehken kami i bas wari enda tuhu-tuhu ngasup mabai kegeluhen kami, erguna i babo doni enda. Gelah ras e pe Bapa roh belangna Berita Si Meriah kerna Kam bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan si erdahin nandangi kemahenNdu enda pe. Kam si ngurapi kemahenNdu enda, maka kemahenNdu enda pe ngasup nehken kataNdu bagi si ngena ateNdu. Kam Tuhan si erdahin i bas paksa enda, maka kata si isehken kemahenNdu pe ngasup iantusi kerina ngawan perpulungenNdu. Enda kami Bapa ersikap kami guna ngaloken kataNdu, erdahin dage Kam, maka kataNdu e pe iangkai kami dingen rurat bas kegeluhen kami, dingen banci pe ilakoken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda kami Bapa, iendesken kami pertoton kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Tritugas Gereja enda, ibuat i bas kitab Nehemia 8, Nehemia 8 ayat 1 seh ayat 12. Mari dage perpulungen Tuhan sibuka Pustaka Si Badianta kerinana, i bas kitab Nehemia 8, ayat 1 seh ayat 12, iogeken kami jenda nari man banta kerina kekelengen Tuhan. Esra ngogeken undang-undang man bangsa Israel. Kenca enggo seh bulan si pepituken, kerina kalak Israel enggo ringan i bas kuta pengulihenna. I bas wari si pemena bulan e, kerina ia pulung i Jerusalem, i tengah kesain deherken Gerbang Lau. Ipindo kalak ndai man Esra, e me sekalak imam dingen ahli undang-undang si ibereken Tuhan man Israel arah Musa, gelah ibuatna kitab undang-undang e. E maka ibaba Esra kitab e ku perpulungen ndai, i ja enggo pulung subuk dilaki, diberu, bage pe danak-danak si enggo ngasup ngantusisa. Alu ngala kempak jelma si pulung i bas kesain deherken Gerbang Lau e, iogeken Esra undang-undang ndai mulai matawari pultak nari seh ciger, janah kerinana megikenca alu tutus. Esra tedis i das sada mimbar si enggo ibahan guna keperlun si e. Kalak si tedis arah kemuhenna e me Matitia, Sema, Anaya, Uria, Hilkia ras Masai. Janah si tedis arah kawesna e me Pedaya, Misael, Malkia, Hasum, Hasbadana, Sakaria, ras Mesulam. Sanga Esra tedis i das mimbar, kerina kalak ngidahsa. Sebab ganjangen ia asang kerina kalak ndai. Kenca italangina kitab e, minter kalak ndai tedis kerina, nina Esra, "Pujilah Dibata si Mbelin!" Kerina kalak ndai ngangkat tanna janahna ngaloi, "Amin, amin." Jenari nembah erjimpuh ia kerina, ayona seh ku taneh. Kenca bage keke ia kerina, tedis ia i bas inganna sekalak-sekalak. Janah kalak Lewi si tersena i jenda nerangken undang-undang e man bana, e me Jesua, Bani, Serebia, Jamin, Akub, Sabetai, Hodia, Maasea, Kelita, Asaria, Josabat, Hanan ras Pelia. Langsung iterjemahken kalak ndai Undang-undang Dibata e, jenari iterangkenna seh maka kerina kalak ndai ngangkasa. Kenca ibegi kalak ndai kai si ikataken i bas Undang-undang e, tangis ia kerina. E maka Nehemia gubernur tupung si e, ras Esra sekalak imam dingen ahli Undang-undang, bage pe sekalak Lewi si nerangken Undang-undang e, ngataken man bana kerina nina, "Wari enda, e me sada wari si badia man Tuhan Dibatandu. E maka, ola kam tangis ntah pe erceda ate. Genduari mulihlah ku rumah, janah man-manlah kam. Rasken panganndu ras anggurndu ras kalak si kekurangen. Sendah e me wari si badia man Tuhanta, e maka ola ceda atendu. Keriahen si ibereken Tuhan man bandu, erbanca kam megegeh." Kalak Lewi niar-niar lako pesinik jelma si nterem, janah ngatakenca gelah ola erceda ate i bas wari si bage badiana. E maka kerina ia mulih ku rumah, jenari man ras minem alu meriah ukur, janah iraskenna sekerajangenna ras kalak si deban, sebab angkana kai si enggo iogeken man bana. Kekelengen Tuhan, si barenda me Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Tritugas Gereja enda. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda kita bengket ku bas Minggu Tritugas Gereja. E maka ikataken kami lebe, mejuah-juah man banta kerina. Ya, jadi i bas paksa enda kekelengen Tuhan, kita bengket ku bas Minggu Tritugas Gereja. Ras pe pertanyaan si isungkun kami, apa itu gereja? Dan siapa itu gereja bas tengah-tengah kegeluhenta? Kita melala kal pandangen-pandangen mengatakan bahwa gereja itu adalah gedungnya. Tapi ikataken kami man banta, lit sada lagu anak KAKR nina bagenda. Gereja bukanlah gedungnya dan bukan pula menaranya. Bukalah pintunya, lihat di dalamnya. Gereja adalah orangnya. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda atena ituriken kempak kita kerinana. Gereja e labo gedung gereja ras menara si kita bangun dengan bermiliaran rupiah dan berjuta-juta rupiah. Tapi gereja secara nyata e me kap kam, kita kerinana. Kita kerina enda me gereja e. Jadi adina ituriken i jenda arah kai si enggo ituriken arah lagu anak KAKR e, si memiliki tugas e adalah aku ras kam. Si memiliki dahin i bas paksa enda kita kerinana, gelah banci min reh mbarna Kata Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta. Selaku gereja, tugasta e me kap nina si pemena, nggit ngikuti perpulungen ntah pe bersekutu. Si peduaken, nggit erberita ntah pe ersaksi kempak kalak si deban, kerna kai si enggo kita aloken bas tengah-tengah kegeluhenta. Ras si peteluken, ngasup nehken kekelengen, e me kap alu pelayanen-pelayanen diakonia si kita lakoken bas tengah-tengah kegeluhenta. Tapi bas paksa si enda, adina siperdiateken secara nyata i bas perkembangan zaman enda, melala kal manusia enggo nggeluh erbana-bana, enggo nggeluh individualis, barang bakune, barang bakune asal salamat diri nina. E bahasa arah kami enda si ngatakensa, uga kalak uga, yang penting kami selamat, yang penting kami mejuah-juah. Itu adalah karakter kalak si individualis. Tidak memikirkan orang lain, yang penting aku senang, orang lain bagaimana, terserah orang lain. Kekelengen Tuhan. Gereja yang utuh itu la bage. Tapi gereja sesungguhnya e me kap kita harus ngasup ketika siidah kalak si deban ngenanami kiniseran, serandu e, lit lagu nina, suindu e suiku. Babandu e babanta ras, nina. Jadi enda me si atena ibabai kita i bas wari si sendah, kekelengen Tuhan. Maka banci min arah si e ternanam ras tergejap min kehadiren kekristenen, kehadiren kalak-kalak si tek i babo doni enda. Tapi melala ka si kita jumpai perpulungen-perpulungen, gereja-gereja secara personal si hanya hadir untuk menuntut, menuntut, dan menuntut. Kai kapndu tuntutenna? Apa yang sudah dilakukan gereja untukku? Engkai maka kam la reh ku gereja? Ya ah, kai kin bas gereja? Gereja-gereja nindu, sakit pe aku, la enggo reh sada pe perpulungen e. La enggo pernah reh pendeta, la enggo pernah reh pertua diaken notoken aku. Tuntutan-tuntutan rusur kal terjadi bas tengah-tengah kegeluhen ngawan perpulungen. Tanpa isadari apa yang sudah dia lakukan untuk gereja. Kekelengen Tuhan. Lit sada kata si pernah ibegiken kami bagenda nina, "Jangan tanyakan apa yang sudah gereja lakukan kepadamu, tapi tanya dirimu apa yang sudah engkau lakukan kepada gerejamu." Adina siperdiateken arah kata-kata enda, adi kata-kata enda kuakap nggeluh bas dirinta sekalak-sekalak, pasti kita tidak akan banyak menuntut nandangi gereja enda. Kita tidak akan pernah mengatakan, "Iya, i ja kin pendeta, i ja kin pertua diaken, i ja pengurus sektor." Lang. Tapi kai kapndu si kita lakoken? Ih, kai ya si kurang bas gerejaku ah? Ih, kai kin si kurang man serayan Tuhan e, maka kedungenna serayan Tuhan e agak-agak lemah i bas pelayanenna bas paksa genduari? Apakah memang kurang nge vitaminna i bas tengah-tengah masa pandemi enda? Adi bage perukurenta, pasti kita akan erlumba-lumba erbahan si mehuli i bas tengah-tengah perpulungen Tuhan. Arah si e, kekelengen Tuhan, perpecahan pun tidak akan terjadi di tengah-tengah gereja kita. Ras pe arah si e, i bas tengah-tengah kegeluhenta, gereja Tuhan akan semakin maju dan semakin bertumbuh kinitekenna kerinana. Kekelengen Tuhan. I bas paksa enda, si jadi persinget ntah pe si isehken arah kitab Nehemia. Adi siperdiateken ndai bahan khotbahta Nehemia 8 ayat 1 seh ayat 12 enda, ngerana kerna i ja Esra ngogeken undang-undang kempak kerina kalak Israel si mbaru denga ngolih i taneh pembuangen nari, i Babel nari. Kekelengen Tuhan, siidah uga ketedehen kerina bangsa Israel e guna ersembah kempak Dibata, maka kerina ia ras-ras ikut si dilaki, si diberu ras anak-anak si enggo lit pengangkanna bas tengah-tengah kegeluhenna, hadir kerinana pulung alu tutus guna megiken kai si iogeken oleh Esra i bas paksa si e. Kekelengen Tuhan. Adina siperdiateken i bas kinata kegeluhen, kekelengenta enda ntah pe bangsa Israel e, engkai makana i bas ia ndalani kegeluhenna, ketika ia pulung e, pulung ia alu tutus ate. Melala nge gundari siidah, tempang enda kita pulung we bage, mon pulung kita, tapi enggo lit nina, adina istilahna, gundari enggo melala budaya tungkuk nina. Kai kapndu budaya tungkuk? Tempa hadir bas gereja, tempa hadir bas perpulungen jabu-jabu, tempa hadir di PA-PA, tapi apa yang terjadi? Hanya bermain HP dan tidak melakukan dan tidak bersungguh-sungguh mendengarkan firman Tuhan. Adi la tuhu-tuhu kita tutus megiken kata Dibata e, apakah kapndu kari siangkai nge? Lit nge kapndu kari perubahan man banta arah kata Dibata si kita dengkehken e? Perdiateken. Masuk kam ku bagas kamar. Pegeluh TV-ndu, pegeluh ka radio, Angkaindu denga nge kari kai si ibegikenndu e. Adi ning kami lanai bo kari siangkai me bage. Lanai bo siangkai, pegeluh ka TV, pegeluh ka radio, masuk ku bas kamar, siapai kapndu man beginken. Bage kam kita bas tengah-tengah kegeluhenta, bagaimana kita mampu fokus mengetahui kai kin isi firman Tuhan e? Adi pulung daging te ngenca je. Kepeken pikirenta ntah di mana, ntah di mana. Ber-Facebook ria, ber-TikTok ria, em si terjadi i bas paksa enda. Tapi i bas paksa enda ate kami ngatakensa kempak kita. Mari lihat, si perdiateken, kai si terjadi bas tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. Ketika ia pulung, tutus atena megiken kai si ituriken oleh Esra, erbahansa kedungenna kai. Kedungenna dia memiliki kesadaran, erdosa kal kap kami. Ih, melala kal kap salah ras lepak kami. Em si erbahansa kedungenna. Kerina bangsa Israel e tangis ngandung ia erkiteken ietehna ras igejapna uga belinna dosana, dingen uga belinna keleng ate Dibata man bana. Kekelengen Tuhan, uga kapndu kita ngasup gejapken keleng ate Tuhan. Adi kapndu ndai memang mungkin banci kataken kami lit memang piga-piga si pulung, tapi la je ukurna. Tapi melala denga kang si pulung pe lang. Jangankan untuk pulung, hadir untuk pulung saja pe lang, bage ia. Tapi bas paksa enda kekelengen Tuhan, iarapken kita kerinana selaku gereja maka ngasup kita ernanam man kalak si deban, si pemena si harus kita lakuken, nggit pulung ntah pe bersekutu bas tengah-tengah kegeluhenta, maka kata Dibata e pe reh ngasupna kita ngangkaisa. Kekelengen Tuhan si peduaken, adina si perdiateken i jenda ikataken arah temanta erberita. Erberita. Adina erberita ningen e dekam, murah nge enda erberita enda, tergantung beritana kai si kita sehken me bage. E maka i bas paksa enda kekelengen Tuhan, adi si perdiateken erberita enda, harus min lebe tangkas berita e man banta, maka ngasup kita mpetangkassa man kalak si deban. Aku akapndu ningku ersaksi kerna Dibata, uga ninta ersaksi kerna Yesus, adi pengangkanta kerna Yesus e pe langa bo 100%, bage ia. Langa bo kita pe secara pribadi belum mengenal Yesus dengan sungguh-sungguh bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas paksa enda kekelengen Tuhan, adi erberita kita, tapi berita e langa payo man banta, akhirnya kita akan menjadi menggosip. Karena kita akan menyebarkan berita hoak, bage me ia. Tapi i bas paksa enda, isehken kempak kita, i bas kita ndalani kegeluhenta, kita harus erberita. Si beritaken min, berita si memang tangkas iangkai, gelah arah si e, kalak si deban pe, adi memang tangkas kata si kita belasken e, uga pe ia tek nandangi kai si kita belasken. E maka mari dage, radu ras kita bagi kai si ilakoken oleh Esra, imam, ahli undang-undang e, engkai kapndu maka banci bangsa Israel e ndai ngenanami perubahan bas tengah-tengah kegeluhenna. Ketika Esra ngogeken Taurat ntah pe undang-undang, bage pe kerina kalak Lewi menerjemahken kempak kalak enda, kalak Israel enda, kerna kai kin pesan dari Dibata nandangi kerina kalak e. Kekelengen Tuhan, erkite-kiteken kai kapndu makana percaya dingen tek kerina bangsa Israel nandangi kai si ituriken imam-imam nandangi kegeluhenna sekalak-sekalak. Erkite-kiteken tangkas iidahna, makana kai si ituriken oleh Esra itu teridah bas tengah-tengah kegeluhenna, maka tek ia bahwa apa yang diberitakan oleh Esra adalah yang terbaik guna kiniulin kegeluhen kerina bangsa Israel. E maka akhirna apa yang terjadi? Berita si isehken oleh Esra, rikutken ras imam-imam e, membuat perubahan nyata nandangi kegeluhen bangsa Israel. E maka banci si idah ndai, ketika Esra ngatakensa, "Ola ceda ukurndu, sebab enda wari Tuhan, wari si badia," e maka kai nina Esra kempak kalak enda kerinana? Tapi i bas paksa enda mulihlah kam ku rumahndu, man ras minem kam, dingen lakoken i bas tengah-tengah kegeluhenndu, e me kap berbagilah dengan orang yang kekurangan yang ada di sekitarmu. Ras kai si ilakoken kekelengenta enda? E si ilakokenna, berbagi ia, maka kedungenna tuhu-tuhu kata Dibata e la hanya terjang, ngambang-ngambang saja, tapi tuhu-tuhu ia berkontekstual bas tengah-tengah kegeluhen kerina kalak Israel i bas paksa enda. Kekelengen Tuhan. Adi siperdiateken bas tengah-tengah kegeluhenta, telu tugas gereja si terakhir e me kap kekelengen. Adina pernah iogendu bas kitab Jakobus ntah pe kitab Jakub, maka ikatakenna, "Iman tanpa perbuatan sama dengan mati," nina. Sikataken pe kita kalak tutus, sikataken pe kita enda kalak si erkemalangen man Dibata, tapi adina la kita ngasup encidahken kekelengen, baik man orang tuanta, man seninanta ntah pe turangta, man kerina kalak si lit bas sekelewetta, berarti imanta e la teridah bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas paksa enda kekelengen Tuhan ikataken, jago pe kita ersaksi, tutus pe ateta rusur ku gereja, tutus pe ateta rusur ngikuti perpulungen ras PA-PA, tapi adi la teridah arah kekelengen si kita cidahken kempak kalak si deban, berarti langa nyata kekelengen ntah pe kiniteken si lit bas tengah-tengah kegeluhenta. Kekelengen Tuhan. Adi siperdiateken i bas paksa enda atena iturikenna kempak kita, bagaimanakah kita ngasup ernanam man kalak si deban? Uga nge enda erbahansa maka kalak si deban si lit bas sekelewetta e nggejapken kehadiren kalak Kristen, kehadirenta perpulungen GBKP, mereken motivasi yang luar biasa. Ras i jenda kekelengen Tuhan lit sekalak tokoh, kuakap ntah pernah gia ibegindu sekalak tokoh si tergelar Mahatma Gandhi. Ya, Mahatma Gandhi, adi siperdiateken bas kinata kegeluhenna, Mahatma Gandhi enda sekalak tokoh India si memiliki kegeluhen anti kekerasan. Jadi adina Mahatma Gandhi enda, ketika ia ngelakoken kai pe bas tengah-tengah kegeluhenna, kerinana dengan anti kekerasan, la dengan kekerasan, tapi anti kekerasan. Karena kai? Ia sangat memuja ras pe tuhu-tuhu kal berpatokan dengan pengajaran Yesus i bas tengah-tengah kegeluhenna ketika Yesus khotbah di bukit, nina. Jadi ia seh kel atena jadina. Kerna Yesus, pengajaran-pengajaran Yesus sangat luar biasa, nina. E maka lit kalak nungkunsa kempak ia, "Kam sangat mencintai Yesus dalam kehidupanndu, tetapi kenapa kam tidak menjadi orang Kristen?" nina. Dan kai nina Mahatma Gandhi? Orang Kristen banyak sekali yang tidak hidup seperti yang diajarkan oleh Yesus. Aku mau hidup seperti apa yang diajarkan oleh Yesus. Bukan berarti adi la aku jadi kalak Kristen, la aku nggeluh bagi kai si ngena dingen kai si iajarken Yesus bas tengah-tengah kegeluhenku, nina. Kekelengen Tuhan. Arah si enda teridah bas tengah-tengah kegeluhenta, bahwa melala kal si jumpai kalak Kristen e la bali ras pengajaren kai si memang si iajarken Yesus bas tengah-tengah kegeluhenta. Yesus rusur ngajarken kita guna tetap nehken kekelengen, guna tetap i bas tengah-tengah kegeluhenta sisampat-sampaten ras si debanna. Tapi nyatanya, i bas tengah-tengah kegeluhenta, kita tidak peduli dengan orang lain, yang penting aku senang dalam kehidupanku. Ras i bas paksa enda ipersingeti kita. Arah bahan ogenta ndai, kita erlajar kerna perpulungen si pemena si lit i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ndai. I ja kam ndunde siidah, i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 2, i je perpulungen si pemena, i bas kinata kegeluhenna sisampat-sampaten kal ia. La nggeluh erbana-bana. La hanya memikirkan dirinya sendiri, tapi kai kap ndu si ilakokenna? Ketika lit ertana si idayakenna, kenca enggo dung idayakenna, ibagi-bagikenna ras iras-raskenna je. Em si erbahansa kedungenna, tambah warina, reh teremna lalap kalak si erkiniteken i bas tengah-tengah perpulungen si pemena. Kekelengen Tuhan. Adi siperdiateken bas tengah-tengah kutanta sekalak-sekalak bas tengah-tengah GBKP i ja pe kam ringan. Reh teremna nge kapndu kalak si tek erkiteken kehadirenta, ntahna reh teremna kalak si la tek e. Me e jadi persungkunen man banta. Reh teremna nge, tuhu-tuhu nge ngasup kita ngelakoken tri tugas gereja e bas tengah-tengah kegeluhenta. Tuhu-tuhu kah enggo tutus ateta pulung? Tuhu-tuhu kah enggo ngasup kita erberita kempak kalak si deban, si erbansa kalak si deban pe tek kempak Dibata? Dingen tuhu-tuhu kah kita enggo ngasup nehken kekelengen, nampati kalak si deban, si erbahansa kedungenna kehadiran gereja lebih dirasakan i bas tengah-tengah kegeluhenta? Kekelengen Tuhan, adi siperdiateken i bas paksa enda, i bas tengah-tengah pandemi COVID-19, memang melala nge enggo perpulungen-perpulungen Tuhan si ikut muat bagin guna nampati kerina kekelengenta, baik si terpapar COVID-19 dingen piga-piga teman-temanta si memang terkena ancaman-ancaman perekonomian erkiteken pandemi COVID-19 enda. Tapi ula min hanya gereja secara institut si ikut muat bagin, tapi mari dage secara pribadi lepas pribadi pe kita ikut guna muat bagin i bas nampati kalak si deban, maka arah si e reh belangna Berita Si Meriah, reh teremna kalak si nandai Dibata bas tengah-tengah kegeluhenna. Mari dage kerina perpulungen Tuhan, kekelengen Tuhan kerinana i ja pe kam ringan. Mari kita ula kisat pulung, gelahna banci kita ngangkai kata Dibata bas tengah-tengah kegeluhenta. Gelah arah si e tangkas kata e man banta, maka ngasup kita erberita man kalak si deban. Arah kita ngasup erberita e, akhirna kita akan ngasup nehken kekelengen ku ja pe i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kataNa ras kita ertoto. O Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas kerina keleng ateNdu nandangi kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda enggo idengkehken kami kataNdu. Ajari kami, Tuhan, gelah selaku gereja i bas tengah-tengah doni enda secara pribadi lepas pribadi. Ngasup kami, Tuhan, nggeluh bagi si ngena ateNdu. Ngasup kami, Tuhan, ncidahken keleng ateNdu nandangi kalak si lit bas sekelewet kami. Maka arah si e pe reh belangna berita kerna Kam bas tengah-tengah doni enda. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, pasu-pasuNdu kerina ngawan perpulungenNdu, maka memiliki hati si tuhu-tuhu tutus guna pulung muji Tuhan. BerekenNdu kengasupen nandangi kerina ngawan perpulungenNdu, guna ngasup erberita kerna keleng ate Tuhan bas tengah-tengah kegeluhenna. Maka arah si e pe Tuhan, kegeluhen kerina anak-anakNdu pe ncidahken kegeluhen si ngasup sisampat-sampaten i bas tengah-tengah kegeluhenna sekalak-sekalak. Enda kal pengarapen kami, Bapa, iendesken kami, pertoton kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari dage radu ras kita kerinana tedis. Raduken kerina kalak Kristen si lit i babo doni enda, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idun si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, kundul kam kerina. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujur tah kempak Dibata. Mari dage kekelengen Tuhan, ersikap kita kerinana guna mereken si mehulina kempak Tuhan. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Mari dage kekelengen Tuhan, tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhan ibabai song leader ras pe pianista. Perpulungen Tuhan, mari dage bengket kita ku bas doa persembahan bage pe doa syafaatta. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu i bas kerina keleng ateNdu kempak kami. Igejapken kami tuhu mbelin kal lias ateNdu. E maka i bas paksa enda Tuhan iendesken kami pengataken bujur kami kempak Kam. Aloken persembahen kami enda, Bapa. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, maka banci pe ipakeken bas tengah-tengah gereja Tuhan, guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe Bapa, ertoto kami, nandangi si tading denga i bas kami pe Bapa. Pasu-pasundu enda kerinana, gelah banci pe ipakeken kami guna keperlun kegeluhen kami sekalak-sekalak. Dingen arah si e pe Bapa reh ngasupna kami tetap ngidah uga belinna perkuah ate Tuhan bas geluh kami. Bapa, Kam dage tetap si mereken kiniteken si paguh kempak kami anak-anakNdu, maka reh ngasupna pe kami tetap ngataken bujur kempak Kam. Bage pe Kam tetap si mereken kesehaten, dingen Kam pe Tuhan tetap si nambahi rejeki ku tengah-tengah geluh kami sekalak-sekalak. Maka katawari paksa pe Bapa, ipuji dingen isembah kami Kam, dingen pe tuhu-tuhu pe teridah kemulian Tuhan arah kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Bapa, i jenda pe ertoto kami, nandangi kerina perpulungen Tuhan si lit bas tengah-tengah GBKP enda. Tuhan, Kam dage si erdahin kempak kami kerinana. Tangkas kap bas mataNdu, Tuhan, persoalen-persoalen si nerpa kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda, Tuhan, hadir Kam ku tengah-tengah kegeluhen kerina perpulungenNdu, gelah tuhu-tuhu aminna pe lit permasalahen si nerpa kegeluhenna. Gegeh Tuhan jadi gegehna i bas ngalaken perbeben e, maka la kote kinitekenna Tuhan, tapi tetap pe ia erpengarapen kempak Kam bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe Bapa, perpulungenNdu si i bas paksa enda lit sura-surana bas tengah-tengah kegeluhenna pe Bapa. Kam dage Tuhan si erdahin bas tengah-tengah kegeluhenna, i bas ia nehken pingko-pingkona kempak Kam. Adi sentudu dingen payo kin iakapNdu pingko-pingkona e, Tuhan, isehkenNdu kempak ia. E maka Kam dage si erdahin, Tuhan, berekenNdu e alu payo bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi adi iakapNdu kai si isurakenna e la sentudu bagi peratenNdu bas geluhna, Kam, Tuhan, si mereken pengertin man bana, gelah arah si e pe idahna maka rancangen Tuhan lebih indah daripada rancangen si lit bas tengah-tengah kegeluhenna. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda pe Tuhan, tetap kami ertoto nandangi bangsa ras negara kami. I tengah-tengah pandemi COVID-19, la iangkai kami, Tuhan, kai si harus ilakoken kami. La ieteh kami, Tuhan, kai nari nge enda kerinana, uga nari nge ibahan kami kecibal kegeluhen kami. Tapi tek kami, Tuhan erdahin bas kegeluhen kerina anak-anakNdu i ja pe ia ringan. Maka aminna pe Tuhan, i tengah-tengah wabah COVID-19, la erbahansa kami reh dauhna bas Kam nari. Tapi aminna pe lit i bas wabah COVID-19 enda, tetap ukur kami maka Tuhan tetap njagai kami. Tuhan tetap si ncukupi kerina keperlun kegeluhen kami. E maka erdahin dage Kam, Tuhan, bereken ketetapen ukur man kerina perpulungen Tuhan. Bage pe Bapa, Kam dage si erdahin pe kempak kami, maka selaku gereja i bas tengah-tengah kegeluhen kami, selaku anak-anakNdu Bapa, ngasup kami nggeluhken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu, dingen ngasup pe kami tetap ngelakoken kai si ngena ateNdu bas kegeluhen kami. Gelah arah si e Bapa, reh ernanamna kehadiren kalak si tek nandangi Kam i babo doni enda. Enda kal pengarapen kami Bapa, iendesken kami pertoton kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, mari dage radu ras kita kerinana tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Kam idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin geluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kiniersadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan ulana i doni enda. Yesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak, nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Yesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. Mari dage kekelengen Tuhan, sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan, ibabai song leader ras pe organista. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedandu banci idalanken, emkap tenang kami bas kegeluhen, katandu si man kelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, bannin kami tetap bas kepujuren, surgandu kap perayaken. Mari dage, ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Jahwe Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ras mulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, undangken kami menemani Tuhan i bas kebaktin kami bas wari enda enggo erdalan alu mehuli. Bapa si i Surga, ertoto pe kami kerna serayanNdu si enggo nehken kataNdu pe. Tuhan tetap si masu-masu ia. Gelah i bas enda nari pe, ertambah-tambahna pemetehna guna mbebarken Berita Si Meriah tengah-tengah gereja enda. Si nari pe kami si mulih ku rumah pertoton enda nari. Tuhan si masu-masu kami kerina. Besehndu kami ku rumah kami sekalak-sekalak alu mejuah-juah. Babo sesa, kerina salah dosa kami. Ulang tunggung kami tetap melali anak Tuhan. Enda kami ras pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Mejuah-juah.